صلى على شيخنا مولانا الشيخ محمد بن عبد الوهاب، ثم إلى روح الشيخ أبي القاسم أجمعين. ونفعنا بعلومنا وبعلومنا. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المصطفى وعلى آله وأصحابه ذوي الكرم والوفا. أما بعد، فيا أيها الحاضرون ويا أيتها الحاضرات، رحمة الله عليكم جميعا. أوصيكم ونفسي على طاعة الله وطاعة رسوله، وأخصكم بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Para hadirin dan hadirat, para santriwan, santriwati, para dewan guru, bandum-bandum nyang diridhai lé Allah Subhanahu wa Taala nyang lôn tuan muliakan. Ka lheueh geutanyoe saksikan, padum-padum malam nyang ka u likot, malah sigoe minggu nyang ka u likot, peunampilan aneuëk-aneuëk geutanyoe, baik dalam muhadharah ataupun as-saqafiyah, teucerdas cermat, masya Allah, luar biasa. Luar biasa keumampuan, keumauan, keubeuranian, himmah nyang luar biasa. Nyoe meurupakan modal utama bagi para mujahidin dan mujahidat sekalian dalam membawa agama Allah, dalam membawa misi dayah, dalam membawa akidah Ahlussunnah wal Jamaah kepada mereka-mereka yang belum memahami apa itu akidah, apa itu syariah, dan yang belum memahami tentang agama secara umum. Ini merupakan kader. Ini merupakan tombak agama, tombak dayah, tombak syariah yang akan membawakan misi, yang akan membawakan risalah Rasulullah, yang akan membawakan perintah Allah kepada segenap makhluk, segenap umat beragama nantinya, insya Allah. Dari karena itu, kami bermohon kepada para peserta, baik nyang ka mendapatkan nilai tinggi ataupun nyang di miyueb nyan, nyang sesungguhnya bukan masalah nilai, nyang sesungguhnya bukan masalah juara. Masalah utama adalah mental kita. Masalah utama adalah keumauan dan himmah kita. Alhamdulillah, banmandum aneuëk geutanyoe ka lheueh geupeuseumbahkan ikeue geutanyoe banmandum keumampuan dan keikhlasannya dalam mencari ilmu, dalam menuntut ilmu, dalam mematuhi aturan dan arahan beserta dengan amanah daripada guru masing-masing. Alhamdulillah. Semoga banmandum aneuk geutanyoe, peserta nyoe, neubeurkati lé Allah Subhanahu wa Taala. Neubri rahmat lé Allah Subhanahu wa Taala, bahagia di dunia sampai akhirat. Dan ke depannya nanti, kita mohon bak Allah Subhanahu wa Taala kepada bandum para peserta pada khususnya, baik yang mendapat juara ataupun tidak, mereka nanti akan menjadi singa podium dalam membawa ilmu Allah, dalam menyiarkan ilmu Allah, akidah Ahlussunnah wal Jamaah, dan membawa syariat Allah, memperkenalkan ilmu kepada masyarakat luas nantinya. Ini merupakan sebuah kewajiban. Tayyib. Para hadirin sekalian, kepada geutanyoe nyang gohlom mendapat hadiah, ini ketahuilah bahwa beuneuteupeu lé awak droe nyang ka meuteumé hadiah, nyoe sebenarnya adalah keikhlasan mereka kali ini geujok kepada geutanyoe. Maka geutanyoe nyang ka meuteumé hadiah, payah kheun terima kasih kepada rakan-rakan geutanyoe, syedara geutanyoe nyang ka ikhlas geubri keu geutanyoe kali nyoe. Namun ke depan, insya Allah, han ikhlas lé geubri keu awak droe. Insya Allah akan geucok keudroe bandum. Dan mudah-mudahan dengan bekal nyang ka na, dengan modal nyang ka na, insya Allah nyoe eunteuk nyang bunoe juara sa, juara dua, juara lhèe sidroe na ureueng inong nyoe. Bak muhadharah. Juara dua sidroe. Ha, insya Allah ke depan, ureueng agam nyang sidroe laén bandum ureueng inong. Insya Allah. Padahai seandai jih adék na geuék, ya, ka na saboh jeuet. Ha, ka na jadi. Ha, insya Allah. Baik. Para hadirin, hadirat, santriwan dan santriwati, para dewan guru, rahimakumullah. Dalam menghadapi buleuen suci Ramadhan nyoe, sebagaimana adat biasanya, geutanyoe dan bandum dayah akan geuadakan libur panjang nyang dalam bahasa awak nyoe. Padum treb, 5 uroe sigohlom Ramadhan, 10 uroe akhé Ramadhan, sibuleuen siteungoh. Ukuran jih, kira-kira jih watèe balek singoh, ka bangai teuma bandum. Na peureulèe keu bangai lom? Na peureulèe keu bangai? Berarti geutanyoe bèk tawoe mangat bèk bangai. Berarti geutanyoe bèk tawoe mangat bèk bangai. Namun, karena sudah menjadi tradisi dari awai-awai dayah, bandum dayah, Ramadhan nyan pri libur panjang, ka terpaksa pula geutanyoe dalam Ramadhan nyoe pun ikut geutanyoe lakukan libur. Namun, Baba mengharapkan kepada geutanyoe banmandum dalam libur Ramadhan nyoe, lé geutanyoe bèk tacok keuseumpatan keupada éh panyang u gampông. Atau kon éh panyang, jalan panyang u gampông. Hana piôh-piôh. Hai teumé leupie mesin Honda. Peulade barokon sithon hidayah hana teumé jak saho. Nyoe keuh masa nyoe, peudeh Honda hana brek-brek. Bèk. Pergunakan Ramadan itu untuk menambahkan ilmu, untuk menambahkan hafalan, untuk menambahkan ibadah, untuk menambahkan ketakwaan geutanyoe kepada Allah. Nyan harapan. Meunyoe kira-kira jih di gampông han meutamah ata nyan, balek keunoe. Kira-kira jih di gampông han meutamah ata nyan, balek. Karena pada prinsipnya, bulan Ramadan itu hadiah Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Rasulullah dan kepada umatnya untuk memperbaiki diri. Ramadan bulan pendidikan. Geudidik geutanyoe dalam Ramadan bék bulo. Nampung bulo? Ha, bék bulo. Bukti jih peue? Bak watée uroe, makanan lihat boleh, pegang jangan. Nyan peue makna jih, "Hai umat lôn, hai hamba lôn," kheun Allah Subhanahu wa Taala, nyoe makna. Bék bulo beuh. Nyan seulama sibuleuen Ramadan geutanyoe geuanjurkan lé Allah Subhanahu wa Taala, geupeurunoe meulalui Ramadan, meulalui puasa untuk bék bulo. Maka takalon óh lheueh uroe raya. Meunyoe yoh gohlom Ramadan na bulo, óh lheueh Ramadan mantong bulo cit, beurarti Ramadan nyan hanya numpang lewat, hana faedah bagi geutanyoe. Nyan peurtama. Nyang keudua, Ramadan itu mengajarkan kita untuk murah hati, bersedekah. Maka dalam Ramadan itu, usahakan geutanyoe beu le meuseudeukah. Bagi geutanyoe nyang na peugöt kueh keudroe, lôn peugah lagée nyan kareuna inoe ka meuruek kueh abloe. Bagi geutanyoe nyang na peugöt kueh keudroe, tapeugöt boh rurôm lé geutanyoe untuk keuluwarga padum boh, 20 boh. Tamah dua boh, jeuet 22 boh, dua boh meuseudeukah. Bék le seudeukah han ikhlas. Peugöt teuk 22 boh. Tameudeukah lé 15 boh, tinggai keudroe tujoh boh, nyan han ikhlas. Kiban cit, beu le peugöt keudroe, beumiet seudeukah. Mangat ikhlas. Keucuali memang tameuseudeukah le geutanyoe dan ikhlas, itu leubeh bagus. Bék tatanyong bunoe, soe göt le tameuseudeukah hana ikhlas, ngon miet tameuseudeukah hana ikhlas. Miet tameuseudeukah ikhlas, le tameuseudeukah hana ikhlas, soe göt? Meusaboh tan göt. Nyang göt keuh tameuseudeukah beu le tapi nyan nyang göt. Jadi, buleuen Ramadan nyoe mengajarkan kita untuk memperbanyak sedekah. Dan di antara sekian ibadah yang sunat-sunat, yang paling afdal itu adalah sedekah. Pakon? Karena sedekah itu dia adalah ibadah yang mutaaddi manfaatnya kepada orang lain. Ya, mengalir manfaatnya kepada orang lain. Seumayang hanya keudroe tok. Hana faedah seumayang keu ureuëng laén. Puasa, faedah puasa keudroe tok tanyoe, hana mengalir keu ureuëng laén. Jak haji meunan cit. Berbeda dengan sedekah. Sedekah itu di samping memang na manfaat keu tanyoe di sisi pahalanya, juga na manfaat kepada orang lain. Maka jih, lam agama geubagi keudua ibadah nyoe, na ibadah lazim geupeugah lé Imam Ghazali lam kitab Ihya, dan na ibadah mutaaddi. Ibadah lazim itu ibadah yang hana mengalir manfaatnya kepada orang lain. Ibadah mutaaddi itu ibadah yang mengalir manfaatnya kepada orang lain, di samping memang manfaatnya untuk diri sendiri. Nah, makanya lé Allah Subhanahu wa Ta'ala neuabadikan dalam Al-Qur'an sebagai firman-Nya, neupeugah bak ureuëng nyang ka meuninggai. Peue firman? Peue geukheun lé ureuëng ka lheueh meuninggai? فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب لأصدق وأكن من الصالحين. Ya Allah, seandai jih lôn kon ka meuninggai nah, sungguh lôn meuseudeukah. Dan sungguh lôn akan menjadi orang yang saleh. Hana geukheun lé ureuëng nyang ka deuh meuninggai, "Ya Allah, seandai-seandai jih lôn kon ka meuninggai, sungguh lôn seumayang hana pri-pri," hana geukheun. "Sungguh lôn jak haji hana pri-pri. Sungguh lôn puasa hana pri-pri," mangat jeuet keupada ureuëng nyang saleh. Tidak. Tapi, peue kheun lé ureuëng ka lheueh meuninggai? "Laula akhartani ila ajalin qarib." Seandainya lôn kon ka meuninggai, ka padub umu yaitu ka meuninggai, "la assaddaqa." Sungguh aku berseudeukah. Seudeukah geupeugah. Nyan hikmah. Maka buleuen puasa nyoe buleuen nyang meungajar geutanyoe untuk murah hati. Untuk murah hati. Maka takalon teuk lé tanyoe. Ramadhan nyoe, puasa nyoe na meurubah geutanyoe dari kriet keupada murah hati. Óh lheueh uroe raya singoh, óh lheueh puasa singoh. Peue na mubah meunan peue hana? Meunyoe hana mubah, beurarti puasa geutanyoe Ramadhan hanya seubatas lewat. Dan puasa nyoe meungajar geutanyoe keupada keusabaran. Sabar. Sehingga keu ureuëng nyang teunak tanyoe lam puasa, ureuëng nyang maki geutanyoe lam puasa, peue geupeugah lé Rasulullah, geuyue seuôt keu ureuëng nyan, "Inni shaim, inni shaim, inni shaim." Peue makna jih? Hai, bék keu sapeue keu lôn, lôn nyang puasa. Bék keu sapeue keu lôn, lôn puasa. Bék lôn, lôn puasa. Lhée gata keu watée lé, utang dekat lé, ka habéh dekat. Ha? Kon? Ka lhée goe gata keu inni shaim, macam hana muphom nyang ada apa nyan. Ka meunan? Kon, kon nyan maksud. Maksudnya, hai, bék keu lé keu lôn. Akibat jih teuk, sakét até lôn gadôh pahala puasa lôn. Beungéh lôn gadôh pahala puasa lôn. Nyan maksud dari hadis Rasulullah tersebut. "Inni shaim, inni shaim." Yaitu geuajarkan geutanyoe sabar. Nah, maka takalon eunteuk óh lheueh puasa, bandum geutanyoe inoe analisa keudroe. Introspeksi. Inoe introspeksi eunteuk lheueh puasa analisa. Peue jinoe na sifeuet-sifeuet hana gét bak tanyoe? Peue-peue sifeuet nyang hana gét bak tanyoe? Eunteuk analisa teuma óh lheueh puasa. Na mantong sifeuet hana gét nyan bak tanyoe atawa mantong? Nyan buleuen puasa. Maka jih, teungku-teungku sekalian, para santriwan santriwati nyang geutanyoe tawoe u gampông. Kon óh troh u gampông nyoe adalah masa bebas. Nyoe adalah luwah blang. Nyoe basa tanyoe ka luwah blang. Kon, peucit buleuen puasa juga itu adalah bulan silaturahmi bersama keluarga. Karena nyang di luar Ramadan, linto ngon ureueng inong kadang-kadang ngon ureueng barô hantom pernah, ureueng agam ngon ureueng inong hantom pernah pajoh buet sigoe. Hantom pernah. Kadang-kadang hantom pernah pajoh bu ngon aneuk. Ka nyoe? Ka bèk tanyoe aneuk miet tu. Nyoe. Jareueng sigoe-sigoe pajoh bu. Jika dua ureueng agam ka woe rumoh, dia pat eungkôt, pat bak salang cok ju keudroe. Tanyoe pat idéh yub, pat tanyoe pat likot, bak mon toh pat lhèe keunoe seumeuras segala macam dah. Óh lheueh pajoh bu ureueng agam keu na grah jaroe peue hana beureukat lom habéh. Nyan kebiasaan. Tapi buleuen Ramadan itu bulan silaturahmi bersama keluarga. Dikalon poh 5 seupôt, poh 6 seupôt, ka na ureueng. Lheueh seumayang asa miseue na jak bloe makanan, jak bloe makanan woe rumoh. Teulat bacut meukarat-karat geugah honda peuteumé buka puasa rumoh. Ka nyoe bulan silaturahmi. Nah, maka jih kebaikan-kebaikan, sifat-sifat nyang baik nyang na bak geutanyoe, nyan adalah harus tapeutahankan. Nyang brok-brok nyan kiban cara tausahakan lé tanyoe beugadôh dalam bulan suci Ramadhan. Kiban cara beugadôh. Sabab ka treb lheueh ka tapuasa lé tanyoe, lé tanyoe na umu 40 inoe, na umu 50 inoe, berarti dari balek pun geutanyoe bahkan gohlom balek nyoe bak tanyoe ka tamulai puasa. Puasa sikhan kha uroe nyoe. Ka mulai. Nah, nyoe umu 50 berarti 35 thon ka tapuasa lé tanyoe. Tapi sifat-sifat tercela tersebut, sifat-sifat mazmumah itu mantong na uroe nyoe gohlom jipeugadôh lé Ramadhan. Nyan peusalah puasa, peusalah ureuëng puasa, peusalah janji Allah, peusalah janji Rasul. Bék tapeugah, janji Allah pasti hana salah. Janji Rasul pasti hana salah. Nyang salah pat cit? Bak praktek geutanyoe. Bak praktek geutanyoe. Peue praktek geutanyoe? Puasa geutanyoe hana tajaga. Maka geubagi teuk puasa nyan, peurtama na puasa, ureuëng puasa hanya untuk menjaga yang membatalkan puasa semata-mata. Nyan geuboh nan puasa awam. Nyan umum jih geutanyoe na bak peringkat awam nyan. Umum jih. Bagi geutanyoe nyang hanya menjaga puasa daripada yang membatalkan puasa, nyan hana meurumpok pahala, hana meurumpok pahala puasa dan hana meurumpok hikmah daripada puasa nyan. Sehingga meunyoe gohlom puasa akai geutanyoe meukurok barék, nyoe gohlom puasa na tom cu ié u manggob, aneuk puasa singoh mantong cu ié u manggob. Nyan tanda puasa geutanyoe gohlom ék dibebaskan sahibnya daripada perbuatan keji. Gohlom ék diubah sikap dan perilaku geutanyoe. Pakon? Karena geutanyoe puasa hanya sebatas menjaga yang membatalkan puasa semata-mata. Tapi bak geutanyoe geuharuskan untuk menjaga diri di samping daripada menjaga daripada yang membatalkan puasa, juga yang membatalkan pahala puasa. Nyoe. Juga geuarahkan, geuharuskan, geuarahkan lé agama geutanyoe untuk taék kepada peringkat kedua, yaitu menahan diri daripada yang membatalkan pahala puasa. Cuman jinoe ka jeuet keu adat geutanyoe. Boh geutanyoe ureuëng agam, geutajak ngon ureuëng agam ataupun geutajak sidroe tanyoe atau ureuëng agam jak, jak mita kueh. Oh, di seumayang asa, ngon honda saboh, putra-putra keu alasan jak mita kueh atau peudalée puasa. Nyang seusunggoh jih nyan geujak jak mita, jak beugeujak boh pahala puasa. Geujak boh pahala puasa. Maka jih lé geutanyoe ureuëng inong meunyoe na ureuëng agam lagée nyan, tanyoe hon jak boh pahala puasa nyan. Biasa. Bunoe ka tatreun droe tanyoe dari poh 5 beungoh, poh 5 seupôt, ka tajak boh pahala puasa. Jadi, meunyoe gohlom ék tajaga geutanyoe daripada yang membatalkan pahala puasa, selama itu pula hikmah puasa han akan meurumpok. Faidah puasa nyang bunoe tapeugah lé geutanyoe han akan meurumpok. Maka analisalah bagi geutanyoe, analisa bagi geutanyoe, introspeksi, beuna jaga sabe, pakriban cara geutanyoe tausahakan beuék tapuasa geutanyoe nyang dapat menjaga pahala puasa. Mungkin meunyoe gampông sulit, tapi meunyoe bak dayah insya Allah. Pakon nyoe bak dayah ék jaga, sabab di seumayang suboh phon geuéh, seupôt barô beutôi. Untuk alam kawasan hana payah pike, karena ureuëng jago payah ikot. Nyoe tapugoe na beungéh lom. Pakon beungéh? Na tarék hadis. Tarék hadis peue? Teungeut nafah nyang tamong nyang teubiet bak ureuëng puasa nyang lam hai teungeut, itu tasbeh. Oh, ban tapugoe lé nyoe, beungéh. Igob deungon tasbeh jak pugoe. Nah. Tasbeh. Nah, tapi han teungoh tasbeh tok, nyang payah peugah. Jadi tasbeh nafah tok, abah kan. Hana meumada cit lagée nyan. Nah, artinya, meunyoe inoe lam jaga, lam dayah na teupeulihara bacut ketimbang daripada di gampông. Ya, artinya untuk menjaga itu adalah lebih besar. Tapi meunyoe di gampông, menjaga itu lebih kecil. Tayyib. Teungku-teungku sekalian, para hadirin sekalian dan para hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nyan jaga puasa dengan göt, jaga puasa daripada yang batalkan dan batalkan puasa dan yang batalkan pahala puasa. Nyang keulhèe untuk menjaga hati daripada selain Allah, nyoe brat. Puasa nyang keulhèe, khawas, khawas beuna. Nyan brat. Karena nyan bagi para muqarrabin, para anbiya, para aulia Allah hanya yang mampu. Tapi bagi geutanyoe hana trôk pintoe lé Allah untuk taék kepada tangga yang ketiga. Hana trôk pintoe. Artinya, lam até hana laén selain daripada Allah. Hana teuingat lam até, nyoe teuk tawoe peue dan geukuah, singoh cok, singoh seupôt, peue lam peugah kueh, ngon peue lam buka, seterusnya dan seterusnya dan seterusnya. Hana lam até meusapeue donya nyoe selain nyang na hanya Allah. Itu puasa khawasul khawas. Tayyib. Kepada teungku-teungku sekalian, geutanyoe akan tawoe singoh. Geutanyoe akan tawoe singoh, akan tatinggai dayah nyang peureulèe tajaga geutanyoe. Bahwa jadikanlah diri kita itu sebagai publikasi dayah, sebagai iklan dayah. Diri tanyoe menjadi iklan. Peue makna? Harus berperilaku baik segala-galanya. Artinya, watèe kalon nyoe beutanyong lé ureueng, beutanyong lé ureueng laén, "Soe po aneuk nyan?" Pat jak? Jroh that akhlak, beumeunan. Iklanlah dayah nyang treuk nyang kita cintai ini, dayah nyang kita cintai nyoe melalui perilaku geutanyoe. Geutanyoe menjadi iklan dayah. Kamu ni? Geutanyoe santriwan, santriwati? Ha. Bèk sampai jeuet keu seubalek daripada nyan. Kiban, peue ka meunan tingkah laku jih? Pat jak beuet? Pat jak beuet? Ceumar nama dayah deungon gara-gara tanyoe, nyoe bèk. Bèk sampai teuhijab dayah deungon seubab geutanyoe. Padub dayah bak ureueng laén deungon seubab tanyoe. Peue cit, jadikanlah diri geutanyoe sebagai iklan, jadilah diri geutanyoe sebagai ikon, jadilah diri geutanyoe sebagai cermin bagi orang lain. Itu satu. Cara jih berbagai-bagai, penting nyang jroh. Hana payah peugah lé satu per satu. Yang kedua, ajaklah kawan-kawan, rakan-rakan, pengaruhilah rakan-rakan, kawan-kawan untuk sama-sama jak mita ileumèe. Sama-sama tajak keunoe, pakat ngon untuk beramai-ramai tajak keunoe. Baik taajak lé tanyoe deungon lisan ataupun lebih baik lagi deungon perilaku, tingkah laku. Maka karena nyan, watèe tawoe geutanyoe, puwoe brosur, lakèe brosur bak teungku bagian. Puwoe brosur, puwoe brosur. Bagi keu ureueng, bagi. Maséng-maséng paleng kureueng 5 ôn, bahkan 10 ôn leubeh jroh. Ya, bagi-bagi hom tajak jak bagi beuna sasaran, beuna sasaran. Nyan tugas. Nyang keulhèe, tugas nyang keulhèe. Setiap geutanyoe harus bri ceuramah Ramadhan di gampông maséng-maséng. Harus bri ceuramah. Lheueh tarawèh bri ceuramah, lheueh tarawèh bri ceuramah. Meunyoe hana keunong tanyoe, hana nan tanyoe bak list nyan, tanyong bak komisi, tanyong bak teungku. Teungku, lôn hana nan goe na. Uma lôn barô that jak beuet, bèk kalon keu barô jak beuet, bangkui mum dua. Meunan peugah. Bèk kalon keu barô jak beuet, tapi neukalon daripada ileumèe Allah. Uma nyoe ka peunoh that, ka meunan. Kalon, nyang na dua goe, pinah sigoe, beuna lôn sigoe na. Kalon, nyang na dua boh giliran, dua giliran. Sampôh saboh ureueng laén, peuduek lôn nyan. Jiwa nyan harus dimiliki oleh santri dayah Darul Ulum. Paham kri? Jiwa nyan harus dimiliki oleh santri dayah Darul Ulum. Kemudian bagi geutanyoe nyang ka jidong imum, meunan cit. Meunyoe takalon hana nan geutanyoe bak imum, lakée bak teungku imum. Teungku imum, nyan na watée lôn kalon hana nan lôn inan. Ya, makiban, hai makiban, kamoe lah nan lôn taroh. Ha. Makiban ramban that jak beuet dong, bék kalon uban jak beuet. Ha, lôn buet saboh. Nyang bék ka geuyue tulak lom lé tanyoe nyan kon lé masa. Ka teungku di malam nyoe droe muprek uma bék lôn, bék lôn. Ya, bék lôn. Pajan cit lôn bah bak puasa nam teungoh lôn buka lé tanyoe. Ka nyan hana bék lé. Nyan lagu jameun bék lé. Nya, lagu jameun bék lé. Wat na rakan tanyoe di ilmu mawai roti. Ka 7 thon ka geujak beuet nyan. Sabe hantom han tem dong imum taraweh. Hai pike lé geujaweueb keu lagée nyan. Bék susah hai keu teungku nyan, keu teungku jak beuet nyan. Bék susah hai teungku. Lôn teutap lôn dong imum taraweh. Hana Ramadan tu, taraweh bak puasa nam tu. Nyan kon masa lé. Kon masa. Ya masa uroe nyoe publikasi diri. Yang sesungguhnya adalah itu menyebarkan ilmu, yang sesungguhnya itu adalah iklan dayah. Iklan dayah. Ha, jadi, hana cerita dayah. Apalagi geutanyoe jinoe berhadapan dengan penuh tantangan dari segi akidah. Na peue kheun nyoe JIL, Jamaah Islam Liberal. Na Islam Nusantara. Na Syiah. Na Wahabi. Na Salafi. Dan berbagai-bagai tantangan yang lain. Maka, meunyoe lé geutanyoe mantong meuatrét-atrét dalam keubaikan nyan, akan direubot meulasah geutanyoe, akan direubot masjid geutanyoe oleh ureuëng nyang kon Ahlussunnah wal Jamaah. Nyoe nyang bahaya. Maka jih lé geutanyoe harus menjadi barisan depan dalam mempertahankan akidah tersebut. Jinoe oleh Babah ka geupeugét saboh yayasan nyang nan jih Rabithah Al-Auja Al-Alami. Meunyoe nan taartikan lé geutanyoe, Ikatan Ahlussunnah wal Jamaah Internasional. Nan hebat raya that nan. Raya that nan. Nyan inan peureulée geutanyoe publikasi di setiap peue inti daripada Al-Auja tersebut, pendidikan dan dakwah, kemudian yang kedua sosial kemanusiaan, lé geutanyoe tainginkan, taharapkan dengan kepercayaan masyarakat luas, pat mantong syedara geutanyoe nyang keunong musibah, beu-ék tabantu. Lagée geutanyoe watée musibah uroe jih dibantu lé bansaboh donya, ijak keunoe watée jak bri bantuan. Eunteuk Al-Auja nyoe, taharapkan bak Allah Subhanahu wa Taala, tamohon bak Allah, beu-ék tabantu cit ureuëng syedara-syedara geutanyoe nyang dilanda musibah, apapun musibahnya dan di mana pun mereka berada. Nyoe teuntang bantuan kemanusiaan, talakée bak Allah beumampu watée nyan. Nyang keulhée adalah ekonomi syariah ataupun ekonomi Islam. Nyoe ata nyoe, ban-bandum ata nyan tujuan geutanyoe adalah, meunyoe neupeugah nyoe keu lé Imam Al-Ghazali, "Li salamatil ibad wal bilad," untuk menyelamatkan bangsa dan negara. Agama han akan seulamat agama meunyoe neugara nyan ancô. Han akan seulamat agama meunyoe bansa nyan ancô. Keutika takheun untuk menyelamatkan bansa dan negara, nyan agama dengan sendirinya ikut selamat. Sebab han akan selamat agama jika nanggroe anco, jika bansa anco. Kiban bansa anco? Bansa hana peradaban, hana adab. Bansa hana ileumèe, bansa hana akidah, bansa hana adab, bansa hana agama. Nyan agama dengan sendirinya anco. Jadi tujuan daripada Al-Auja tersebut itu, maka bak akhé ceuramah geutanyoe itu, bak akhé ceuramah, berhubung udeb geutanyoe uroe nyoe peunoh deungon tantangan, baik itu berupa akidah atau tantangan-tantangan lainnya, maka mari kita bergabung dalam Al-Auja untuk menyelamatkan agama, untuk menyelamatkan bangsa, dan untuk menyelamatkan negara. Nyan. Li salamati din wal ibad wal bilad. Untuk menyelamatkan agama, untuk menyelamatkan bangsa, dan untuk menyelamatkan negara. Watèe keunan nyan bèk disyarah lé. Takot salah syarah. Hona keu salah syarah sebenarnya. Takot salah dipahami lé ureueng laén. Ya, salah dipahami. Oh, nan. Jadi, bak ujong ceuramah tanyoe, ajak. Mari bergabung dalam Al-Auja. Ya, tiep tali nyan, tiep tali ceuramah keunan peue Auja nyan, peue Auja, baru tapeugah lé tanyoe. Auja nyan meunoe, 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 meunoe. Maka, brosur Al-Auja nyan singoh geutanyoe nyang woe harus woe bersamaan dengan imsakiyah masing-masing. Ya, insya Allah. Keupeue nyan nyang peureulèe geutanyoe untuk tabri thèe keupada rakan-rakan tanyoe, di saat karena bak Al-Auja nyan pun na ajakan untuk berbuat kebaikan. Insya Allah. Buklam, kamoe ka rapat deungon ureueng tuha gampông, ureueng tuha gampông. Bicara masalah ekonomi Islam. Dalam Islam, ekonomi yang paling kuat itu adalah zakat. Nyoe hikmah wajib zakat yang sebenarnya adalah untuk menghilangkan kemudaratan pada mustahiknya. Ureueng teurimong zakat. Tapi ketika geutanyoe kalon uroe nyoe, baik bak geutanyoe di gampông, di kota, di Aceh, di Indonesia, secara umum, gohlom na pat wie aneuk jaroe, teuh na ureueng fakir gadôh keufakirannya deungon sabab zakat, gohlom na. Gohlom na. Teuh na ureueng miskin gadôh keumiskinannya deungon sabab zakat, gohlom na. Yang seharusnya meunyoe ka 5 thon, ka 10 thon gobnyan geuteurimong zakeuet sabe-sabe, thon keu-11 gobnyan ka jipoh zakeuet. Tapi thon keu-30 gobnyan teutap teurimong zakeuet. Hantom pernah gadôh keufakiran. Buklam pakat kamoe. Kiban cara, nyang peurtama, Bapak sampaikan, na beutôi ata nyan? Beutôi. Thon nyoe gobnyan meurumpok peuet aléh. Keumeukoh nyoe. Keumeukoh keuh pih peuet aléh gobnyan. Lapan aléh lam sithon, gadôh fakir. Nyoe keuh nyoe, alhamdulillah, deungon keusepakatan bulat Buklam, kita ingin memperbaiki tentang ini dan ka sepakat. Adak jeuet berdasarkan rapat Buklam. Buklam laju bentuk masing-masing gampông badan pengelola zakat. Luar biasa. Alhamdulillah. Dan bandum peunyan gampông, peutuha gampông, Buklam, geulakée bak Bapak untuk memberikan sosialisasi tentang zakat itu kepada masyarakat secara umum, masing-masing gampông. Insya Allah. Dan Bapak ka peugah, malam keudua tu gata, malam keulhèe Kayèe Kunyit, malam keupeuet Peurumping dan seterusnya. Tinggai tu jadual. Pakon, sebelum geutanyoe beranjak, berangkat kepada leubeh luwah, ibda binafsi. Tanyoe tamulai deungon masyarakat droe pun tentang ekonomi Islam tersebut. Harapan jih peue? Harapannya adalah 5 thon ukeue teuk hana lé ureueng miskin gampông, hana lé ureueng fakir lé pun. Hana lé ureueng fakir gampông nyoe, 5 thon ukeue teuk, dia surat zakat. Na cara? Na. Karena datang agama itu membawa solusi. Huköm Allah, saboh-saboh huköm Allah peuwajéb nyoe, peuwajéb jéh, teumasok peuwajéb zakeuet, itu ada hikmah nyang paleng rayeuk. Keupeue? Untuk geupeugadôh gasien bak ureuëng gasien. Nyoe inoe kheueh geuciptakan lé Allah Subhanahu wa Taala berpasang-pasangan. Nyoe ketika Rasulullah geuutuskan Muaz bin Jabal, Muaz bin Jabal u Yaman. Peue neupeugah Rasulullah bak Muaz bin Jabal? "Muaz, datang ke Yaman, ambilkan sedekah pada orang yang kaya-kaya, bagikan kepada orang yang fakir." Bagikan kepada orang fakir. Nyoe keuh nyoe pakon, karena kefakiran itu bagi Rasulullah sangat dekat dengan kekufuran. Oleh nyan sangat bahaya. Sebab memang oh takalon kenyataan. Syedara geutanyoe baik nyang di Aceh sendiri, masya Allah. Na'udzubillah. 25 juta ijok péng lé awak kafé, geutem tinggai agama. Untuk peue ijok péng? 25 juta keu modal usaha, cuba bayangkan. Apalagi ka 10 juta, apalagi ka 50 juta, 100 juta. Nyan ata nyan cukup lumrah bak tanyoe di Aceh pun ata nyan hana kureueng. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Di Jawa Tengah, meugampông-gampông tamong Kristen. Gampông-gampông pedalaman nyang miskin, ijak awak Kristen nyan dijak bagi breuh. Dijak geubagi kacang ijo, dijak bagi susu, dijak bagi Indomie, nyan minyeuk goreng, ikot-ikot kaleng segala macam. Lhèe goe jak jok. Lhèe goe dijak jok, gampông nyan, surau nyan, meunasah nyang tanyoe, langsung diubah keudroe lé ureueng gampông menjadi gereja. Kon awaknyan nyoe. Rapat awaknyan berarti nyoe keuh nyoe nyang beutôi. Tanpa dipaksa oleh mereka, ureueng geutanyoe, syedara geutanyoe, ban saboh gampông tamong Kristen. Dan nyan kon saboh gampông. Coba, gara-gara miskin. Namun oleh Rasulullah ataupun oleh agama tanyoe, hana geubiarkan, hana geubiarkan kekufuran itu, kefakiran itu sangat dekat dengan kekufuran. Geupeuwajiblah zakat untuk menghilangkan kefakiran itu. Nyan hinan buklam ka kamoe ka teupeugah, alhamdulillah, sangat setuju, sepakat. Dan insya Allah, lé ureueng nyoe pakat dalam panen kali nyoe, hasil panen kali nyoe, nyoe babah teuterapkan laju watèe nyan. 5 thôn ukeue, 30 thôn ukeue hana lé ureueng fakir. Watèe ka hana lé ureueng fakir, hana lé ureueng miskin ka 30 thôn, hak fakir miskin nyan ho tamong? Nyoe persoalan. Nyoe nyang paling penting. Hak fakir miskin. Nyang dalam mazhab geutanyoe ka jipinah. Jipinah zakeuet jijok keupada ureueng laén. Bèk tadong lam mazhab tanyoe watèe teuntang nyan. Untuk keumaslahatan gampông dan generasi tanyoe, dong lam mazhab Hanafi, dong lam mazhab Malik, simpan. Bak soe tasimpan, inilah perlu lembaga zakat fakir miskin. Nyoe babah sampaikan, nyoe babah singkatkan, Lezat Fami, lembaga zakat fakir dan miskin. Tapi ka Lezat Fami ngon basa tanyoe, mangat abah. Fami nyan mulut, lezat mangat. Lezat mulut, mangat abah. Peue mangat abah? Mangat bak peugah. Praktek cukup sulit. Deungon sulit nyan peue? Lé geutanyoe meunyeurah? Jangan. Jak cut, cut, cut. Geutanyoe meulabui jameun, nanti geutanyoe meulabui jameun. Oh, ban tajak bak umong, oh, ban takalon naleueng pisang, naleueng grip-grip. Nyan meunyoe tawét-wét mantong takheun uma brat that naleueng lam umong nyoe. Nyan habéh naleueng. Tajak sagoe jih na takheun nyoe sagoe nyoe pih brat that. Tajak lom sagoe jih uma brat that. Tajak taputa lom bak sot uma brat that naleueng lam umong nyoe. Gadôh nyang rhot saboh bak abah. Pajan habéh naleueng. Hana. Kiban cit brat bak talabui keunan nyoe awai. Bak talabui. Tapi coba kreh-kreh jih itu. Kreh-kreh jih cut-cut, hana tathèe ka habéh. Meunoe lah peukara peujuangan geutanyoe nyang brat, lé geutanyoe jangan bèk meurasa takot deungon seubab peukara itu brat. Tapi kiban cit, bacut-bacut, bacut-bacut, cut-cut, cut-cut. Insya Allah. Maka, babah sampaikan bak ureueng tuha tanyoe. Babah ingin melihat 10 tahun ke depan nyang na umu tanyoe bandum, tanyoe ka tuha bak watèe nyan jinoe kon ka troh peringatan daripada Israel, Keuneuk kalon hasil jakeuet nyoe lé 30 thon ukeue. Ureuëng jakeuet, ureuëng miskin hana lé. Nyang barokon ka lheueh meuribée-ribée thon, meureutoh-reutoh thon ka lheueh taboh jakeuet, tapi kondisi orang penerima zakat itu lagée-lagée sot. Sabe lagée sot, sabe gobnyan penerima zakeuet, sabe gobnyan penerima zakeuet. Coba, 10 thon ukeue nyang teurimong zakeuet uroe nyoe, gobnyan nyang boh zakeuet. Itulah hikmah daripada zakat. Nyoe adalah butuh pencerahan daripada geutanyoe bandum dalam ceramah geutanyoe dalam puasa teuk, pat-pat nyang taceuramah lé geutanyoe. Butuh. Bi pengajian, bi pandangan, bi pandangan, bi pandangan dalam masalah tersebut. Pakon? Karena memang itu hikmah daripada wajib jakeuet lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka al-aujab, salah saboh kerja keras dan tugas penting dalam agama itu adalah tentang masalah ekonomi Islam. Dalam bab nyoe, geutanyoe garis bawahi, geutanyoe titik berat pun rot bab zakat. Di Aceh Besar, melalui Baitul Mal, itu lembaga resmi daripada pemerintah, badan resmi daripada pemerintah di Provinsi Aceh, padum meusapat jakeuet. Di provinsi meutriliun. Di Aceh Besar, kabupaten, macam kabupaten laén, meumiliar-miliar. Peutunyok sidroe-sidroe ureuëng Aceh Besar nyang na gadôh fakir deungon sabab jakeuet. Peutunyok siat lam Aceh nyoe secara umum, deungon begitu banyaknya zakat di Baitul Mal, toh na ureuëng nyang gadôh fakir deungon sabab zakat itu. Gohlom. Nyang na proyek bak Baitul Mal itu peugah rumoh duafa dan beasiswa untuk orang tahfiz, mahasiswa tahfiz. Bagus. Tapi ubat dia analisa nyang adu kiban. Péng peugah rumoh duafa nyan, nyan nan proyek. Proyek. Ubat teuka proyek pun, inan na ureuëng peugah gamba, oh, nyan na ureuëng pengawas, kemudian na pihak nyang keulhèe, yaitu kontraktor. Bandum-bandum péng nyan bak jakeuet nyan. Ho deuek jakeuet nyan kepada kontraktor, kepada ureuëng nyang peugah gamba, kepada pengawas. Lé kontraktor gohlom jipeubuet proyek nyan, miseue proyek nyan na 100 boh rumoh duafa. Saboh-saboh rumoh duafa 100 juta, ka 10 miliar. Gohlom jipeubuet ka dibagi-bagikan padum untông. Paleng saleh, brat that saleh. Para kontraktor tu cok laba 20%. Nyan paleng saleh. 20% dari 10 miliar itu 2 miliar. 2 miliar itu tu po péng nyan? Ata fakir miskin. Coba bayangkan. Nyan watèe tapa tu. Na salah nyan, hana salah cit kan. Na lagèe nyan cara peugöt, cara penganggaran dalam undang-undang negara. Karena nyan ka jeuet kepada, péng jakeuet nyan ka jeuet kepada pendapatan asli yang sah bak negara. Meunan cara peugöt. Ureuëng fakir miskin menerima rumah duafa, alhamdulillah bagi yang menerima. Tapi dalam agama, dengan sebab na rumoh yang siap, yang layak huni. Sementara pendapatan gobnyan hana, status gobnyan sebagai fakir atau miskin tetap. Na rumoh nyang layak huni. Karena rumoh, alhamdulillah, ujeuen hana basah lé, nyan, kemudian meunan cit watèe tarék uroe hana keunong uroe lé, karena rumoh layak huni. Tapi pendapatan gobnyan hana, itu tetap miskin, tetap fakir namanya. Hana gadôh. Uroe nyoe ingin geutanyoe nyoe keuh perjuangan geutanyoe melalui Al-Aujah. Taharap bak Allah Subhanahu wa Taala beuna keupeurcayaan bak masyarakat luas, nyoe keuh nyoe ingin taperjuangkan bagaimana ureuëng fakir, ureuëng miskin nyoe beugadôh miskin deungon sabab zakat. Nyoe nyang peureulèe geutanyoe sampaikan kepada masyarakat sejauh perjalanan geutanyoe. Geutanyoe pat keunong ceuramah malam nyoe, keunong ceuramah malam nyoe keudeh u Sibreh, peugah. Pat keunong ceuramah geutanyoe malam nyoe, Mutasi, peugah. Pat keunong ceuramah geutanyoe gampông pulan, gampông pulen, peugah. Bak akhirnya, di akhir, untuk itu, mari geutanyoe bergabung dalam Al-Aujah yang memperjuangkan ata nyoe bandum di samping daripada menyelamatkan akidah dan menguatkan akidah itu sendiri. Nyan peureulèe geutanyoe sampaikan kepada masyarakat luas. Nah, para santri sekalian, santriwan dan santriwati, geutanyoe mulai malam nyoe, insya Allah, Baba nyatakan nyoe poh padum, na poh 12. Lima minit tu. Kurang 10. Kurang 10. Berarti poh 11.40 minit. Baba nyatakan untuk nyoe kapré, tapi berlakunya singoh. Malam nyoe Baba peugah kapré geutanyoe, tapi berlaku di singoh. Adak jih hana woe malam nyoe. Beu peugah kapré nyoe malam nyoe, nyoe teuh-teuh nyoe dapat jok teuh hana teuh, teuh-teuh nyoe dapat jok, tidak boleh. Tapi berlaku di singoh akan dijemput masing-masing. Pajan ka balek tanyoe? Bak 10 uroe raya. 10 uroe raya, uroe inong. Dua kali mana? Uroe Sabtu. Nah, meunyoe uroe Sabtu 10 uroe raya, berarti geutanyoe payah balek uroe Jumat. Nyan kalau. Teukeujot teuh peugah, teuh kureueng siuroe ka teukeujot. Pakon mangat tamulai laju, geutanyoe bak malam Sabtu, tajak uroe Jumat, jadi uroe Jumat nyan, atau malam Sabtu nyan, peugleh-peugleh ju balek. Paling lambat malam Minggu, uroe Minggu tanyoe ka jeuet lagèe biasa. Meunyoe tabalek uroe Sabtu, uroe Minggu dah, uroe Senin baru dah buka. Dan seterusnya. Ya, maka meunyoe bèk peureulèe rhah nyan, bèk peureulèe rhah, bèk koto balek, bèk woe lam puasa. Sabab ban teuka hana tanyoe nyang pasti koto ju. Berbagai-bagai lah. Jadi, inan. Jadi, geutanyoe pajan tabalek, tabalek geutanyoe bak 10 uroe raya. Meunyoe 10 uroe raya nyan uroe Sabtu, balek uroe Jumat. Lheueh seumayang Jumat di gampông, balek sini. Malam Sabtu ka jeuet dah balek. Ya, beungoh Sabtu atau malam Minggu, ka jeuet tabeuet teuma lagèe biasa. Karena tabalek nyoe geutanyoe langsung berhadapan dengan ujian ngon treb lé. Dan kali nyoe insya Allah pengumuman juara kelas untuk di hadapan wali tanyoe. Kita undang wali tanyoe mandum bagi rapor untuk bagi hadiah di hadapan wali tanyoe masing-masing untuk bak 1 Muharram. Insya Allah. Jadi persiapan geutanyoe pajan ujian ayah. Gohlom uroe raya haji ka mulai. Di uroe raya haji itu sambung, ya. Nyang biasa jih. 1 Muharram atau leubeh bacut untuk berdasarkan kondisi, geutanyoe peugöt pengumuman soe juara glah, dan seterusnya, nyan akan taundang wali-wali bandum. Akan taundang wali. Jadi pengumuman di hadapan wali. Jadi wali menyaksikan masing-masing aneuk droe peuna bak posisi juara bah hana. Nyoe untuk akan talakukan lagèe nyan, insya Allah. Maka jih, begitu geupeugah balek geutanyoe bak uroe 10, bèk tapeusiblah. Karena rayeuk that beban geutanyoe untuk berhadapan ngon wali, watèe kalon geutanyoe bak urutan terakhir ataupun urutan phôn rot likot. Urutan phôn rot likot, keunong geutanyoe peue haba ma, watèe geutanyoe lé ayah, peue han teungoh mulang ah. Tiep-tiep uroe nyang that bu, tapi tiep-tiep uroe nyang that bu geutanyoe. Beungoh nyang that bu, seupôt nyang that bu, tiep uroe, watèe troh bak hasil ujian, kan meusa laju. Nyan no way kilawai. Hana sim. Jadi, ketika geutanyoe tabalek, harapan, mé ngon barô. Mé ngon barô, mé ngon barô, mé ngon barô. Apalagi lé tanyoe ureueng inong kadang, meubantai troh gampông kali nyoe, cit ka na ureueng preh. Lé peue keunong that wai teungku nyoe sidroe bai. Kadang watèe troh lé gampông ka peugah. Tika awai ureueng preh, geupeugah lé mak, lé mak geupeugah lé ayah. Aneuk wan buah. Nyoe ka trok jak lakèe tanyoe. Man lé ayah ka kheun jeuet laju, lé mak ka lagèe nyan cit. Jadi acara cit teuk bak 12 uroe raya. Karena nyan peue buka tanyoe. Nah, Babah hana pat kheun sapeue bab nyan, karena nyan menyangkut ngon hak asasi. Nyang peureulèe babah peugah, mita gantoe. Mita gantoe, payah peugah bak ayah, "Mah, tapi lôn gohlom na gantoe bak dayah." Tapi cara lé ngon mita ureueng ilèe, aju lé bak dayah, nyoe ka na gantoe, baru jeuet ayah. Meunan jawaban jih. Meunyoe lôn ka na aju hana buku ayah, jeuet. Ya, tapi syarat jih lôn harôh jak mita lé ureueng laén lôn bak dayah keu gantoe lôn. Beuna meunan. Meunyoe hana meunan, ka keuh kosong teuk. Ka hana hubungan lé ngon dayah. Tayyib. Balek keunoe geutanyoe mé ngon barô. Balek geutanyoe keunoe mé ngon barô. Barô na ngon barô, seulama geutanyoe pri lam puasa nyan beujuang, beujuang, beujuang. Publikasi dayah droe. Peugah bak ureueng, peugah bak ngon, peugah bak syedara, peugah bak keunalan-keunalan tanyoe. Keunoe jak beuet, keunoe, keunoe. Deungon beurbagai keuleubehan-keuleubehan nyang tanyoe rasakan. Jadi, nyan adalah merupakan tugas geutanyoe, juga nyan di samping daripada tugas daripada dayah, itu tugas agama. Tugas agama horot menarik, mempengaruhi manusia lain untuk mencari ilmu yang merupakan jalan diridhai lé Allah. Nyan. Beuna beujuang, beuna beujuang. Tayyib. Para hadirin sekalian, para santriwan santriwati, lagèe bunoe ka lheueh mewakili bandum. Mewakili daripada santriwan, mewakili dari santriwati, mewakili guru, dewan guru. Ka lheueh bandum lakèe meu'ah, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Pertama lakèe meu'ah sama keudroe. Lakèe meu'ah bak babah dan lakèe meu'ah bak dewan guru semuanya. Baik, bagus, alhamdulillah. Dan hana guru nyang hana peumeu'ah. Karena bandum guru sayang kepada murid. Beda dengan murid, kadang-kadang hana galak keu guru. Nyoe. Ka, nyang peureulèe peugah peue? Keusalahan-keusalahan nyang na di dayah, keukurangan-keukurangan nyang na di dayah, leubeh kureueng bahasa geutanyoe lam dayah, leubeh kureueng peurilaku tanyoe lam dayah, hana tipoe gampông. Nyan peureulèe peugah nyan. Hana tipoe. Kiban cit, barokon ka tam na leubeh kureueng bahasa, tapi keudroe lam dayah, oh nan sagai. Bèk trok gampông, na peugah lom, gampông paki, gampông pulai, keudroe dayah, nyoe, nyoe, nyoe. Tidak boleh. Ya, jadi, beusép inoe sehingga tawoe keunoe gampông, tawoe gampông geutanyoe ngon rakan-rakan hana lé sangkot keusalahan-keusalahan. Apalagi geutanyoe sambot buleuen suci Ramadhan, lagèe bunoe peugah. Sebenarnya kewajiban pertama dalam menyambut bulan suci Ramadhan, membersihkan hati, tazkiyatun nafsi. Tazkiyatun nafsi, wa tathiruhu, menyucikan hati, membersihkan hati dan menyucikannya, supaya mangat geuteurimong ibadah puasa lé Allah Subhanahu wa Taala. Deungon sama-sama geutanyoe maafkan, deungon sama-sama jroh geutanyoe antara satu sama lain, apalagi geutanyoe ngon gurèe, apalagi geutanyoe sesama. Saboh glah lagèe tanyoe peugah lagèe, lam dayah nyoe bandum gurèe tanyoe sebenarnya. Saboh glah gurèe cit, pakon? Lagèe peugah bunoe lé soe mewakili bunoe? Ah, Teungku Razawi. Peugah lagèe nyan bunoe. Saboh kalimat tatanyong bak ngon, nyoe buat ti. Geupeugah, itu sudah buruk. Uroe nyoe tanyoe tanyong bak ngon nyoe peue arti. Singoh ngon nyan tanyong lom bak tanyoe nyan peue kalimat. Singoh ngon laén lom tanyong lom bak tanyoe kiban muphom. Tanyoe tanyong lom bak ureueng nyan kiban muphom bak ngon laén lom. Sehingga ban saboh glah nyan geutanyoe guru. Si A guru kepada si B, si B guru kepada si C, si C guru kepada si D, meunan cit seubalik daripadanya. Maka jih, bandum-bandum ata nyan sesama guru, murid dan guru. Jangan ada yang dusta di antara kita. Jangan ada noda di antara kita bersama. Antara, apalagi, watèe tadeungoe bab nyan, cit memang lagèe nyan. Memang lagèe nyan. Bandum geutanyoe lam dayah nyoe guru. Guru, guru, guru. Apalagi nyang Nyang kelas nyang leubeh tinggi daripada nyan. Apalagi kelas leubeh tinggi lom, apalagi cit memang itu guru sudah lewat. Meudum kon dewan guru, nyan saboh glah mantong ka guru. Nyoe bandum-bandum nyoe beugleh geutanyoe óh ban watée tawök. Jangan lagi tersisa noda dan nista dalam até geutanyoe sesama geutanyoe. Nyan penting untuk bagah jeuet tabeuet. Hadirin dan hadirat sekalian, para santriwan dan santriwati, tuan guru yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hanya nyoe mantong nyang dapat sampaikan bak malam yang berbahagia nyoe. Mudah-mudahan beujeuet keu peugangan, beujeuet keu peudoman bagi geutanyoe watée troh geutanyoe tawök. Ingat, jadilah diri kita itu sebagai iklan bagi dayah. Jadi, jadilah kita ini sebagai cermin. Jadilah kita ini sebagai promosi. Nyan nyang peureulée geutanyoe pahami bersama dan peureulée geutanyoe taati. Mudah-mudahan lé Allah Subhanahu wa Taala geurahmati bandum geutanyoe, geubri panyang umu geutanyoe dalam ibadah. Mudah-mudahan geubri mudah rezeki nyang haleue bagi geutanyoe dan bagah geubuka pintoe iéleumé dan pintoe hidayah keupada tanyoe banmandum, dan akhirnya talakée bak Allah Subhanahu wa Taala geutanyoe beubahgia donya dan akhirat. Dan sebagaimana lagée nyoe geutanyoe meusapat-sapat hinoe dalam dayah nyang cintai nyoe, meunan talakée bak Allah singoh beumeusapat-sapat di dalam, amin ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ولمشايخنا ولمعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. Nyoe teungoh-teungoh keupada imum tarawih. Eunteuk watée baca doa dalam bulan Ramadhan, bulan tarawih, nyang bék tuwoe-tuwoe doa, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim." Nyan bék tuwoe. Keutambahan laén, tambah. Oh, di doa peue? Di doa kamilin-kamilin nyan, ya, ataupun sebelum nyan, nyan bék tuwoe. Nyan cit nyan doa sebenarnya, ata khusus geuajarkan lé Jibril kepada Rasulullah dalam bulan suci Ramadan. Nyan bék tuwoe. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا من أهل البدعة والضلالة. اللهم اختم لنا يا الله بالحسن الخاتمة والسعادة، ولا تختم علينا يا ربي مولانا بسوء الخاتمة والشقاوة. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا بقول لا إله إلا الله. اللهم، اللهم، اللهم بارك لنا في شهر رجب وشعبان، وبلغنا رمضان، وبلغنا رمضان، وبلغنا رمضان. اللهم إنك تعلم سرنا وعلانيتنا فاقبل معذرتنا، وتعلم حاجتنا فأعطنا سؤلنا، وتعلم ما في أنفسنا فاغفر لنا ذنوبنا. اللهم إنا نسألك إيمانا يباشر قلوبنا، ويقينا صادقا حتى نعلم أنه لن يصيبنا إلا ما كتبت علينا، ورضنا بما قسمت لنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك تعلم سرنا وعلانيتنا فاقبل معذرتنا، وتعلم حاجتنا فأعطنا سؤلنا، وتعلم ما في أنفسنا فاغفر لنا ذنوبنا. اللهم إنا نسألك إيمانا يباشر قلوبنا، ويقينا صادقا حتى نعلم أنه لن يصيبنا إلا ما كتبت علينا، ورضنا ما قسمت لنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Demikianlah leubeh dan kurang ulôn tuan jemaah, هدانا الله وإياكم أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kemudian, tuan sampaikan bunoe meunan cit mengenai amplop. Lé geutanyoe bék malée-malée bagi amplop keu ureuëng. Bék malée. Pakon? Itu untuk kebaikan saja. Untuk kebaikan. I gob tu meumupeue tan tu, berani-beraninya ijak u gampông geutanyoe, ha, jak lakée seudeukah tu, itu segala macam. Teuka peurintah, peunipuan mandum. Berani ijak. Pakon geutanyoe untuk masjid, untuk dayah hana berani. Nampak kon dah mita gadoh, hana peumalée. Yuk, yuk, ikhlas untuk membantu dayah. Nyan itu merupakan saboh perjuangan nyang paléng rayeuk. Maka singoh meupantai geujok amplop lé wali glah maséng-maséng, lagée nyang ka biasa, troh gampông bagi. Balek geutanyoe mé. Balek geutanyoe mé, troh keunoe jok laju bak wali glah maséng-maséng. Ka meukeuri mandum, ha? Nah, demikian untuk rapat kita infak bersama.